Tini yo skangther wo aini YouTube channel nai ye tongnai Mizoram, Tripura, Assam bai je thing zaga wo chini Bru tongnai rao no skangther wo khakchangmo kauma saphi ou. Hing khe aini channel nrao bai subscribe nai rao mchang mi hing khe nrao bai se subscribe mai sing khe amnai taoh le ang pho sa samchu phi ou. Khe tini yo chung salaima le bo se, taoh khe taoh wo chung khna ye si ye nuh ye tongmo dei khe ye, Russia bai Ukraine taoh wo ron onglai ye betha khe ye thoilai thannglai khe ong ye tong ou. Abo ni bser wo Ukraine ni President Zelensky hingnaiha bini akol, bini kau samo no se chung tini yo lakhouh ye, chung joto nrao bai khe sa ye khnalai choung tong ou. Aro bai chung joto si ou taoh wo, bo ha kenoi jurdo ron onglai ye, jang Russia pho no betha khe ye siphai saisiba rzaktham thaoh ya thoi ha. Hing khe jang Ukraine khaoh bai pho no gbangma thoi ha, arpho record thir thaba khe ye tini jouhha update ong tong thing yo thir khe samai ya. Tini jora wo civil brouh sada no hing sna, brouh sada rzaktham ponchai khrouhnoi thaoh ya, aro wo cheha rao pho khrouhchibroi thaoh ya, bodei khe thoi singlai ye. Taoh wo jurdo betha khe onglai ye, brouh gbangma saisi rzaktham thaoh ya khebu tongthai ha kroi ye khaihgrum pai ye taoh wo ma tong ou. Abo dei khe India ni pho je Ukraine wo tongnai rao lekha pora snung ye abo dei khe samung homung tang tongnai rao taoh wo India wo chiha pherao pai ye ma phai tong ou, bodei khe se taoh onglai tong ou. Tini yo ang samchumo le bo se, Ukraine le Russia no nai khe betha khe ha steh se. Hing khe tini siphai bangmo, slái bangmo, abo dei no batailai phi pho no Ukraine le Russia no le pai naima kroi. Are pho tini yo chung nai ni sing khe betha khe thoimo le Russia se. Khasa khe thoi ye siphai rao tre slái pathum manoi gbangma nosto ong ha, abo rao pho khna nrao no phnuh nai. Bodei khe ong ye tong ou. Tma mi sing khe Russia bai Ukraine khe sa challai ou, brao nanglai tui tui se ha bai ha. Are pho Russia ni sing ye Ukraine no thanng ye jurdo khe nai le betha khe ma hing nai khokchima no ong ye tong ou. Abo dei no brao no sa thoinai pho bang ha. Abar khe ongmo ni bser wo tini bo ha khongnoi jurdo rilaimo wo President phaingnang bai phaingnang hing chung hingmai nai. Russian pho Putin, Vladimir Putin betha leadership kaham, ha tuithenai yo phaingnang, singnang samung tangmai naima brouh se bung pho. Hing khe jang Ukraine ni bara khe sanai Zelensky, President Zelensky pho betha khe ye ha no maya chánaima brouh se bung pho. Abo dei khe ye taoh wo brao relai ye onglai ou, thoilai thannglai pho no jang jang ha nosto kari betha khe onglai ha. Abo le tma jama ong bai ye jurdo bo ha khongnoi ba relai mi hing khe yaphang, kau yaphang bara khe sa nai sing khe, NATO hing ou, North Atlantic Treaty Organization hingmo wo, Ukraine no member wo hah ni, hahnai hing ye khna ye, hah mi hing ye, aboro wo nching yo salai ye onglaimo sei. Russia khe NATO wo hahri mchu ya, hing khe Ukraine khe hah ni ongmo dei yo, tini yo aboro nching ye gondogol baihkhouh tham sei. Ukraine se tini NATO wo member hah thanng sing khe, abo samsamo Russia ni ha burkong burkong aroi aroi yo pho tini NATO ni siphai aborao se ong thanngphai nai, are ong khe Russia ni khe betha khe kri sohangmaimo lama tong ou hing ye choung ye tini Russia khe abo no mthaoh sa nai panda wo bodei khe tini yo jurdo ong sei hing ye chung simai sing khe ham nai. Aro mi tini yo ang samchumo le bo se, bo ha khongnoi le jurdo onglai no, ron onglai no, thoilai thannglai gbangma ong thanng ha. Chung snung la naima gbangma tong ou. Chini leader ongnai rao, chini Bru wo leader ong tongnai rao, politics wo phungthou tini, emne public leader phungthou, chung snung naima gbangma tong ou bo president kenoi ni akol nching ye. Being le jati no betha khe jati ni tuithenai hing ye songmo dei jati yo betha khe ye mkha ri ye tang ou. Tini chini public leader le, chini Bru wo ni public leader rao le, chung proja rao, chung lugo rao le houhgra no songsa hing arpho abo songsa haihma brouh rao le tini yo brao no songsa peh sing khe, tini rangkhau poicha lubongmo bai, tini nouhkhong houhkhong no se skang toro ye, nungmo chámo se anta so kroi khe broi chrai lama wo hingpai ye, bini ha no chorkting ri ye, kau ye, mthoi ye, bini siphai, bini proja no kauthai ye tong pho bung no baihkhouh khaih thanng nai pho bung baihkhouh khaih ya man khe, bini ha, bini Ukraine ni capital wo bung achouh ye bini bihih bsa joto suh khe tong ou. Bung kau samo ang phnuh nai, bung bsa ha jati no maya ong ye kau sa. Bung le thoi ya nai se le bini jati no drao ri nai se bung le mchukuh ou. Bini jati no drao ri nai, bini ha no drao ri nai khe bung je jama pho yachaoh rao ye thoi ya ha ni bung phaing thoi rao ou. Abo suh khe ye bini jati ni khe bung maya ong ou. Tma bai bung asuh khe jati no maya ong mi sing khe, bung no president wo, Ukraine manang ni president nai hing bung no songsa rimo dei bung joto ni panda wo daito la ye tang bai ye. Bodei khe bung bkha rao se hing chung si mai sing khe ham nai. Aro bai bini video bung kau samo pho phnuh nai. Abo kau se phnuh ya kho se ang samchumo le bo se chini jati yo pho tini nung no leader hing songsa ya khe, nung no public leader hing ye nung no songsa sing khe, nini duty le nini proja rao no nung drao nai panda se abo se nini tangmar hing ye chung tini yo, chung joto public leader rao nai bai tini, leader je jama, tini lugo ni bislái yo tuithenai songnai rao le, bo no se chung skang sira ye samung tang ra nai hing ye tini yo palma sai mchum se. Abo dei khe tangmi yama leader rao no chung tini yo slái khe nai pho mkha rao lai nai hing ye, ang joto no samchu phi se taoh wo, Zelensky president Ukraine ni kau samo taoh wo nai le nai khe na. Tini yo ang European ni houhgra khrouh kholpheh sni rao no Ukraine ba NATO wo tongnai de hing sung mi. Ang brao no sung mi joto brao kri ya se. Keha pho kau pherao ya. Are hing pho chung le kri ya. Chung le mungha pho kri ya. Chini ha no drao ri nai chung kri ya. Chung Russia no pho kri ya, akhe chini ha ni security ni baoh pho chung jang jang kchar wo tongmo pho sakhouh ya nai kri ya. Akhe taoh wo ni jora wo pho chung le NATO member ya. Are hing pho chung tma jat so ong no si ya. Akhe buktui ha le chung no yachaohmai nai. Ang le chini capital wo se, aini nouhbrouh pho Ukraine wo se, aini chraiha rao pho Ukraine wo se. Aini nouhbrouh rao le brouh hamya ya, Ukraine ha ni lugo se. Brao bro wo sol tong abo aini samar ya. Khupor maimo dei ong khe, ang le aini stur rao ni naisurmo kehama se. Aini nouhbrouh khe kenoima. Brao Ukraine ha tuithelaimo no nosto khe ni nai mi. Bukhrouh thaoh no nosto khemo bai chini ha no nosto khe choung se.